السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اگلے جمعے سے جماعت احمدیہ برطانیہ کا جلسہ سالانہ شروع ہو رہا ہے. Yüce Allah'ın lütfuyla جلسے کی تیاری کے لیے gelecek Cuma'dan başlayarak İngiltere'nin Celsa Salanası yıllık toplantısı başlamaktadır inşallah Teala. Celsenin hazırlığı için birkaç haftadan beri gönüllüler, çalışanlar Hadikatul Mehdi'ye gitmektedirler. Ve geçen bir hafta 10 günden itibaren tam olarak bu Damul Ahmediye ve diğer görevliler çalışmaktadırlar. Ormanda Celsa'yı yapmak için bütün hazırlıklar yapmak, düzenlemeler yapmak kolay bir şey değil. Fakat bizim ülkeden gelen, İngiltere'nin değişik yerlerinden gelen hudamlar ve gönüllüler o kadar uzmanlıkla bu işi yaparlar ki onun örneği dünyada başka hiçbir yerde görmek mümkün değil. Ve hiçbir kuruluşta biz onu göremeyiz. Bu da Allah-u Teala'nın lütfuyla bir histir, coşkudur ki onu ancak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biatına girdikten sonra Yüce Allah gençlere ve çalışanlara vermiştir, nasip etmiştir. Yağmur olsun yahut güneş olsun, bu gönüllüler bunları aldırış etmeyerek Hz. vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın yürürlüğe koyduğu, açtığı bu celsa için her zaman nefessiz olarak yani tam Allah rızası için çalışmaktadırlar. Sonra celsa günlerde binlerce gençler misafirlere hizmet etmek için ve celsayı tam olarak yürütmek için kendi hizmetlerini vermek için gelecekler. Ve ondan sonra dahi bu işi toplamak için ve korumak için uzun zaman çalışma gerekli olur. Bu çalışanlar arasında inşallah Teala hem erkekler vardır hem de kadınlar vardır yahut gelecekler yahut şu anda çalışmaktadırlar kadınlar var
gençler var, kızlar var, yaşlılar ve gençler, çocuklar vardır. Bu olağanüstü bir his Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlere hizmet etmek için vardır. Bugün yalnız Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hazırladığı bu cemaat dışında başka hiçbir yerde onu görmek mümkün değil. Bu batılı ülkelerde dünya kazanmak ve dünyadaki işlere girmek her insanın genellikle illa maşallah bunu yel tutarlar. Burada Ahmediler kibarlıkla, rıza gönüllü olarak hizmet yapmakta olurlar. Onun için bizim görevimizdir. Biz durmadan bu gönüllüler için dua edelim. Yüce Allah bunlara güzel bir şekilde hizmet etmek nasip etsin. Ayrıca bunlara her kötülükten ve sıkıntıdan uzak tutsun. Şimdi ben geleneğe göre ve hatta gereklidir misafirler bir perverlikle olarak bazı şeyler söyleyeceğim gönüllüler için. Şüphe yoktur ki bütün çalışanlar söylediğim gibi bütün çabalarıyla ve dikkatleriyle Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerine hizmet ederler. Ancak bazı yeni gelenler ve ilk defa kendi hizmetlerini sunan gençler, ayrıca eski görevliler dahi onlara hatırlatmak lazım oluyor. Misafirperverlikle ilgili İslami talimat nedir? Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel örneği ve kendisinin gerçek aşığı olan vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ameli nasıldı ve onun nasihatlerini de gözlerinin önünde tutmamız lazım ve onu tekrar etmemiz lazım ki misafirperverliğin en yüce onun seviyesini bize onu en yüce seviyeye ulaştırabilelim. Yüce Allah-u Teala bize misafirperverliğin önemini anlatarak Kur'an-ı Kerim'de Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın misafirlerinden bahseder. Hz. İbrahim Aleyhisselam'a misafirler geldiği zaman onların ilk tepkisi onlara hoş geldiniz demekle ve selamet dualarından sonra gösterdiği şuydu: onlar için hemen yemek hazırlattı. Ve daha sonra Hz. Lut Aleyhisselam'ın misafirleri için üzüntüsü vardı. O zikredilmiştir. Benim kavmim onlara sıkıntı vermesinler ve misafirleri korumak üzüntüsüne duydu. Onun için misafirlerin üzüntüsü daima gözlerimizin önünde olmalı ve misafirlerin üzüntüsü ve sıkıntısı ev sahibini küçük düşürür bazen. Bu dersleri biz alıyoruz bundan. Onun için unutmamamız lazım. Misafirin sıkıntısı öyle bir şey değil ki onu göz ardı edelim. Aksine hangi şekilde olursa olsun misafir bir sıkıntı duyarsa bu ev sahibi için utanç ve düşüklük meselesidir. İslam onun için misafire saygı göstermeyi lazım tutmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en güzel örneklerini Hz. Hatice radıyallahu anh'a beyan etti. Onu gördü ve Hz. Hatice anamız radıyallahu anh'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk vahyinden sonra kendi üzüntüsünü görünce kendisine söyledi ve arz etti. Bu özellikleri sahip olan bir insanı Allah-u Teala zayi etmez. Bunlardan en başta olan şuydu: Yüce Allah
nasıl sizi zayi edebilir? Siz misafirperverlik yapıyorsunuz. Son derece misafirperversiniz. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında 1, 2, 4, 5 değil yüzlerce hatta daha fazla örnekler vardır. Öyle olaylar vardır ki kendisinin misafirlere saygı göstermenin en yüce seviyesine ulaşmıştır. Sonra kendi eshablarına ve ümmetine dahi bu usulleri öğretmiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eshabların dahi öyle olayları vardır ki onlara okuyunca insan hayret içinde kalır. Nasıl? Olağanüstü bir şekilde fedakarlık göstererek onlar misafirperverlik yaparlardı. Sonra Yüce Allah dahi onların misafirperverliğine nasıl bereket koyardı ve nasıl onları överdi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu buydu. Fazla misafirler gelince her birisine bazı misafirler dağıtırdı ve kendisine dahi misafir tutardı. Sonra onlara misafirperverlik yapardı bizzat kendisi. Öyle bir zamanda misafirleri dağıttıktan sonra kendisine dahi misafir tuttu. Fazla misafirler vardı. Bir eshablardan bizzat Abdullah bin Tuhfa diyor ki ben o misafirlerden idim bir seferinde. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in payına düştük biz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi kendisiyle birlikte evine götürdü. Ve Hz. Ayşe radıyallahu anha ya buyurdu. Evde bir şey var mı yemek için? O da arz etti. Az bir harire vardır. Ben sizin için tuttum onu. O gün Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oruçluydu. Bu az yemek kendisinin iftarı için idi. Fakat kendisinin buyruğu üzerine Hz. Ayşe anamız radıyallahu anh'a onu bir kapa koydu ve getirdi. Resulullah biraz aldı ondan. Belki bir yudum aldı ve misafirlere dedi ki besmele okuyarak yiyin. Onlar derler ki biz onu öyle yiyorduk ki biz onu görmüyorduk ve hepimiz doyduk. Sonra doydu, içmek için bir şey var mı? İçmek için biz meşrup getirdi. İçti bir yudum ve dedi ki besmele ile okuyun şimdi. Biz ondan sonra onu okuduk ve böylece içtik ki biz onu görmüyorduk. Sonra biz doyduk. Resulullah'ın misafirperverliği buydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce bunu tadına baktı. Başlangıçta yedi dememiz lazım. Dua için ağzına koymuş olacak. Kendi duasının bereketiyle hepsi için yeterli olsun ve hepsi için yeterli oldu da. Aynı şekilde duayla yemekte ve bereketlenmesi ve onun birçok olayı daha da vardır. Bundan anlaşılıyor ki nasıl az bir yemekle bütün insanlar doydular. Sonra bazen misafirler bazen sıkıntı verici bir durumu dahi yaratırlardı. Ve ev sahibinin sabrı bazen tükenirdi. Böyle bir durum olurdu. Fakat böyle bir durumda dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ne yüce örneği vardı. Adamın birisi gece misafir kalıyor. Yahut belki midesinden bozulduğu için yahut düşmanlığından dolayı bilerek pislik yaratıyor ve bırakıp kaçıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir şey diyeceğine, itiraz edeceğine hemen onunla yatağını yıkamaya başlıyor. Kısacası misafirperverlik
misafirin hakkını vermek ne kadar varsa biz onu Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğinde görüyoruz. Kendi karakterinde görüyoruz. Onun neticesi şu oldu. Kendi örneğini gösterince Ashab-ı Rıdvanullah aleyhimin hayatında dahi misafirler için özverinin örneğini görmek mümkün. Öyle olayı vardır ki başka bir örneği yoktur. Onu ne zaman okursak insan lezzet duyar. Bir sahabi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in misafiri için kendi çocuklarını avutarak uyuttu. Aç iken ve kendileri dahi aç kalırlar karı koca. Fakat misafire böyle bir hiç his vermezler. Bir Ansari diyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir misafir bana verdi. Ben eve gelince karıma sordum. Yemek için bir şey var mı? O dedi ki az bir yemek vardır. Çocuklar için vardır o. Kişi işaret ettiler. Çocukları uyutalım. Misafirin önüne yemek koyalım. Ve bir bahaneyle lambayı söndürelim. Yemek getirildi ve aynı şekilde bir bahaneyle ev kadını lambayı söndürdü. Sonra şöyle bir karar verildi. Biz öyle göstereceğiz ki biz de yemek yiyoruz bu karanlıkta. Böyle yapmazsak belki misafir dahi yemek yemeyecek o zaman. Tam olarak yemeyecek. Çünkü yemek az. Kısacası bu planla onlar misafire yemek yedirdiler. Misafir doya doya yemek yedi. Ertesi gün bu Ensari Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı. Resulullah gülerek dedi. Senin bu planınla yemek yedirmek misafire öyleydi ki Yüce Allah dahi buna gülmüştür. İşte bu misafirperverlik Allah-u Teala o kadar sevdi bunu. Ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi haber verdi Allah. Bu eshablar kendi zatı üzerine hatta çocukları üzerine dahi misafirleri yek tutan insanlardı. Şüphesiz böyle insanlar Allah-u Teala'nın rızasını elde ederek her iki cihanın nimetlerinin varisi olurlar. Bu his eshablarda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi örneğini görerek bu his uyandı onlarda ve kendi talimat neticesinde uyandı. Bir rivayet vardı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim Allah-u Teala ve ahiret gününe inanırsa iyi söz söylesin yahut sussun. Ve her kim Allah-u Teala ahiret gününe inanıyorsa komşusuna saygı göstersin. Ve her kim Allah-u Teala ve ahiret gününe inanıyorsa misafirine misafirperverlik yapsın ve ona saygı göstersin. İşte bir mümin olmak için bu seviye budur. İmal kamil olmaya doğru insan ilerlerse Allah-u Teala'nın rızasını dahi yer tutacak. Allah-u Teala o da ortak ve Allah-u Teala'nın rızası insanına nasip olunca her iki cihanın nimetinden insan feyiz bulabilir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem misafirler verdiği zaman, dağıtıldığı zaman misafirlere sorardı. Nasıl misafirperverlik yapılmıştır? Bir rivayet vardır. Bir seferinde Abdülkays kabilesinin misafirlerinin bir taifesi geldi. Delegesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ensarlara onlara misafirperverlik yapmayı emretti. Ensarlar onları beraberlerinde götürdüler. Sabahleyin onlar geldikleri zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Geceleyin sizin ev sahipleriniz nasıl size hizmet ettiler? Onlar arz ettiler. Ya Resulallah çok iyi insanlardır.
Onlar bizim için güzel yatak hazırladılar. Bize rahat verdiler. Güzel yemek verdiler. Ve daha sonra kitap ve sünneti dahi öğrettiler bize. Onların meclisleri dahi vardı. Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in zikri dahi vardı o meclislerde. Ev sahiplerinin görevleri budur ve misafirlerin dahi sorumlulukları budur. Gece boşu boşuna çene çalacaklarına en fazla zaman Allah ve Resulünün zikriyle geçirmemiz lazım. Hayırdan bahsetmemiz lazım. Ve hayır sözleri öğretelim. Çocuklar dahi olur, gençler dahi olur. Bizim celsalarımızda, toplantılarımızda Ahmediler dışında şimdi gayri Ahmediler dahi çok sayıda gelirler. Değişik yerlerde onlar dururlar ve her yerde misafirlerin takımı vardır. Görevlilerin. Oradaki görevliler, hizmet edenler her yerde kendi en güzel örneklerini göstermelidirler. Öyle ki gelecekler misafirler görsünler ki biz dini bir toplantıya girdik. Maddi bir fuara değil. Kendi karakterini öyle yüksek tutsunlar. En yüksek seviyeye ulaştırsınlar görevliler. Geceleyin yahut sabah gündüz dahi yahut ne zaman boşalırlarsa boş duracaklarına, boşu boşuna çene çalacaklarına dinden bahsetsinler. Bunun dahi etkisi olacak misafirler üzerinde. Onlar görecekler ki bu insanlar bu günlerde dünyadan tamamen uzaklaşarak haliseten Allah-u Teala'nın rızası için toplanmışlardır. Ve bu his ile hizmet ederler. Ve bunu gözlerinin önünde bulundurarak misafirleri dahi kendi dinlerinden bahsederler. Onun için görevliler tarafından bir tebliğ olur ve terbiye dahi olur gençlerin ve çocukların. Biz Allah-u Teala'nın lütfuyla daha çok uzak mesafemiz vardır. Ahmedi cemaatinin yolculuğumuz çok uzundur. Ashab radıyallahu anhum bunu anladılar. Onlar misafirperverlik gelecek taifeye ben örneğini demin verdim. En güzel yemek vererek, yatak vererek onu en güzel bir şekilde onların karnını doyurarak bunu yaptılar. Ayrıca onların manevi ve dini ve bilgisel ihtiyacını dahi gidermeye çalıştılar. Ki onlar kendi evlerine geri gittikleri zaman en güzel bir şekilde oradaki insanlara dahi terbiye edebilseler ve güzel bir şekilde İslamiyet'in mesajını kendi bölgedeki insanlara götürebilsinler. Bizim nizamımızda dahi terbiye ve tebliğ şubeleri vardır. Celsa günlerinde bunların takımları olur. Toplantılar dahi olur geceleyin. Değişik kavimlerle, tabakalarla bu manevi maide yemek yedirmek dahi bu görevlilerin bir görevidir. Bu da en güzel bir şekilde yapılmalıdır. Görevlilerin her birisi bunu dahi gözlerinin önünde bulundurmalı. Unutmasınlar. Onların kendi örnekleri dahi ve sözleri dahi misafirperverliğin bir parçasıdır. Yalnız hizmet etmek değil. Buna dahi bugünlerde çok dikkat etmeniz lazım. Bu çağda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam bize misafirperverliğin nasıl örneğini gösterdi ve nasıl terbiye etti. Onun örneklerini dahi sunacağım. Birkaç tane. Misafire saygı göstermenin bir olayı vardır. Bir seferinde bir Kadiyana gelen bir misafir Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'a biat etmiş idi.
bir müritlik alakası da vardı kendisiyle ve bu müritlik hissiyle Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ayaklarına mesaj yapmaya başladı. Bu arada bir Hindu kapıyı çaldı. O ashab diyor ki ben kalkıp kapıyı açmaya çalıştım. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hızlı bir şekilde kalktı ve giderek kapıyı açtı ve dedi ki siz bizim misafirimizsiniz. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur misafire ikram etmemiz lazım. Şimdi bakın burada iki durum vardır. Birisi murid ki onun altında ona masaj yapmaya izin verdi. Öteki misafir. Misafirin hakkı için hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünü göz önünde bulundurarak gelecek misafire dahi saygı gösterdi ve gelecek insana dahi saygı göstererek bizzat kendisi onun için kapıyı açtı. Bir olayı Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh beyan eder. Bir fakir bir Ahmedi Sethi Ulam Nabi Bey Rawalpindi'de bir bakaliyesi vardı. Hz. Miyan Sahib diyor ki bana anlattı. Bir seferinde ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ile görüşmek için Kadiyan'a geldim. Kış vardı. Kış mevsimi ve yağmur dahi vardı. Ben akşamleyin Kadiyan'a ulaştım. Geceleyin ben yemek yedikten sonra uzandım. Ve çok geç oldu geceleyin. Birisi kapımı çaldı. Ben kalktım ve kapıyı açtım. Bir de ne bakayım ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam orada duruyor. Elinde sıcak süt kadehi vardı ve ikinci elinde lamba vardı. Ben kendisini görünce üzüntüye kapıldım. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki bir yerden süt geldi. Ben dedim ki size vereyim. Siz bu süt için belki süt içmeye alışık olabilirsiniz. Sethi Bey derdi ki benim gözlerimde yaşlar doldu. Subhanallah. Ne güzel ahlaktır. Allah-u Teala'nın seçtiği Mesih kendi hizmetçilerine hizmet etmekten lezzet duymaktadır ve eziyet duymaktadır. Bazı özel bölgedeki insanlar için onların mizacına göre yemek dahi hazırlatırdı. Jalsa günlerinde intizamdan dolayı bu yemeği hazırlatırdı ki fazla insanlık zorluğa girmesinler. Fakat bu günlerde Allah-u Teala'nın lütfuyla kendi cemaati düzenlemeler bakımından çok terbiye görmüş bir cemaattir ve gönüllüler dahi vardır. Kaynaklar dahi mevcuttur ve kolay bir şekilde düzenlemeler yapılabilir. Onun için jalsa düzenlemelerin altında dahi genel bir langarhane olur ve gayri amidiler ve özel bölgedeki insanlar için yahut hastalar için dahi yemek hazırlanır. Ve biz zorluk dahi yoktur bunda. Ve bazı kimseler boşu boşuna bu gibi sorular sorarlar. Neden ayrı yemek hazırlanıyor filan için niye ayrı yemek vardır? Onların dahi hafıza göstermeleri lazım. Evet. Bu özel gayri Ahmedi misafirler için genellikle tebşir misafirleri olarak adlandırırlar bunlar. Onlara dahi şunu göstermek için ki genel olarak jalsaya gelenler ne yerler? Langarhanenin yemeği dahi onların önüne koymamız lazım. Bazı kimseler onu isteyerek yiyecekler. Fakat asıl şudur. Külfet olmasın. Yapmacık. Eskiden düzenleme yapılamazdı. Ayrı o zaman düzenleme yoktu. Şimdi olabilir. O zaman ikram-ı zevf saygı göstermek misafire bu bizden istiyor ki onlar için bunu hazırlayalım. Rabvata dahi jalsa olurdu. Parhezi langar olurdu ve gayrı yabancı ülkelerden gelmiş olanlar ayrı dahi yemek vardı. Burada da eğer böyle olursa bir haraç yoktur. Bir mahzuru yoktur. Fakat genellikle Ahmediler
genel intizama göre, düzenleme göre ne varsa onu yemeleri lazım. Aynı şekilde görevliler dahi langarhanenin yemeğini yemelidirler. İlla ki birisi özel bir sıkıntısı varsa yahut özel bir misafirle birlikte görev başındaysa o zaman onunla birlikte yemek yiyebilir. Fakat genel olarak her birisi kendi örneğini şöyle göstermeli ki genel yemek herkes yesin, gönüllüler dahi yesin bunu, görevliler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu dahi çok Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki külfet asla olmamalı. Yapmacılık hiçbir şekilde olmamalı ve yapmacılık yapmadan misafirlere olağanüstü bir şekilde hizmet etme gerekiyorsa mutlaka bunu yapmalıyız. Sonra bir seferinde bazı misafirlere güzel yemek verilemedi, onlar bulamadılar kendi zamanında ve gönüllülerin hatasından dolayı onlara tam olarak hizmet edilemedi. Allah-u Teala Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bu olaydan haber verdi. Bazı misafirlere hizmet edilmemiştir. Kendisi buyurdu. Geceleyin Allah-u Teala bana haber vermiştir. Langarhanede geceleyin gösteriş yapılmıştır. Bundan dolayı yahut tam olarak saygı gösterilmemiştir misafirlere. Bazı kimselere verilmiştir, bazıları verilmemiştir. Tam olarak hizmet edilmemiştir. Bundan dolayı Mesih Maud Aleyhisselam langarhanedeki görevlilere 6 ay için çıkarmak emri verdi. Ceza verdi onlara. Halbuki tabiatı çok yumuşaktı. Fakat misafirinde gösteriş ve eksiklik ona tahammül edemedi ve orada görevlilere ceza verdi. Sonra langarhanedeki düzenlemelerini kendisi yaptırdı. Onun için misafirperverlik şubesi çok dikkatli davranmalı. Hiçbir yerde, hiçbir şekilde eziyet duymasın. Misafirperverlik şubesi celsa düzenlemelerinin en önemli şubelerinden birisidir. Bu şube tam olarak iş yapmak, diğer işleri dahi tam olarak yapmasına sebep olur. Misafirperverlik yalnız yemek yahut langarhane düzenlemek değildir. Burada langar dahi vardır. Yemek dahi vardır. Supply yani malzemeyi vermek. Eğer az olursa tam zamanında verilemezse yemek hazırlanamaz. Tam zamanında yemek yedirilemez misafirlere. Ve bundan dolayı celsanın programları dahi tam zamanında başlayamaz. Sonra misafirperverlikte onlara oturma yeri vermek ve yatak vermek tam olarak verilmeli. Sonra temizlik vardır. Genel olarak temizlik ve banyoların temizliği. Sonra park yeri. Bu da misafirperverlik arasındadır. Park yerlerde eğer zorluk varsa ve orada düzgünsüzlük olursa misafirler eziyet duyarlar. Orada celsanın programları dahi bozulur. Sonra yağmurdan dolayı yolların eziyetini uzaklaştırmak bu da misafirperverliktir. Yol kolay olmalı. Sonra yaşlılar için onlara binek hazırlamak vardır. Sonra uzak parklar vardır. 15-20 dakikalık mesafede oradan celsaya getirmek için servis vardır. Bu da misafirperverliktir. Bu da güzel bir şekilde olmalı. Kısacası birçok düzenlemeler vardır ki misafirperverliğin altındadır. Eğer misafirperverliğin düzenlemeleri güzel olursa diğer işler kendiliğinden düzelebilir. Misafirlere tıp bakımından yardım etmek bu da misafirperverliktir. %80 hatta daha fazla celsanın işi direkt olarak misafirperverliğin altına girer.
Onun için her gönüllü hatırda tutmalı. Yalnız misafirperverlik şubesi onların iş görevi değil ki misafirperverlik diye yazılır. Onların görevi, her insanın bu misafirperverlik onun görevidir. Misafire saygı göstermek ve her eziyetten onu korumak her görevlinin görevidir. Allah-u Teala bütün görevlilere güzel bir şekilde bu görev yapmaları kendilerine nasip etsin. Ve celsa dahi her bakımdan Allah-u Teala'nın lütfuyla bereketli olsun. Bugün 14 Ağustos günüdür. Pakistan'ın bayram günüdür. Bugün için bağımsızlık bayramıdır. Ben bugün dua etmenizi rica ediyorum. Pakistan'a gerçek olarak bağımsız nasip olsun ve bencil liderler ve dini liderlerden Allah-u Teala ülkeyi korusun. Yüce Allah genel insanlara akıl versin. Pakistan'daki genel insanlara ve genel halka akıl nasip etsin. Öyle liderler seçsinler ki imanlı insanlar olsun ve emanetin hakkını verenler olsunlar. Bütün bunun gerçeğini dahi anlasınlar ki bu ülkenin bekasının garantisi insaf ve adalet ve birbirinin hakkını vermektedir. Zulümlerden uzak durmak. Da bu ülkenin bekası vardır. Allah-u Teala'ya yönelmekte bu ülkenin bekası vardır. Sözde bunlar Allah'tan bahsederler ve derler ki biz Allah için yapıyoruz derler. Fakat Rabbül Alemin ve Rahman ve Rahim Allah adı altında her tarafta zulüm vardır. Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o rahmetullil alemin idi. Onun adı altında zulüm yapılmaktadır. Ahmediler ki ülkeyi yapmakta büyük rol oynadılar. Özveride bulundular. Onlara zulüm yapılmaktadır. Fakat kısacası Pakistan'ı Ahmediler nerede olurlarsa olsunlar ülkeye vefalı kalmalıdırlar ve onun için dua etmelidirler. Allah-u Teala bu ülkeyi selamet tutsun ve zalimler ve bencil insanlardan necat versin bu ülkeyi. Ülkenin bekasının tehlikesi dıştan daha fazla içteki düşmanlardandır. Bencil liderler ve ulemalardan vardır tehlike. Eğer Allah-u Teala korkusunu tutarak bunlar ülkeyi yürütürlerse hiç dış gücü ülkeye zarar veremez. Kısacası Pakistanlı Ahmediler kendi ülkeleri için en fazla dua etmeleridirler. Allah-u Teala Pakistanlı Ahmedilere dahi gerçek hürriyet nasip etsin ve bu ülkeye devam etsin. Ülke olarak namazdan sonra ben gayb cenazeyi kıldıracağım. Birincisi Kemal Aftab, Rafik Aftab'ın oğlu Huddersfield'de yaşıyordu. 7 Ağustos 2015 günü Leeds hastanede lukemia hastalığından dolayı 33 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Değişik şekillerde cemaat hizmeti nasip etti kendisine. Nasip oldu. Ölünce dahi regional kaid idi ve terbiye sekreteriydi Huddersfield cemaatinin. Güney Huddersfield görev başındaydı. Hastalığın son günlerinde hastanede kendi yatağından lukemia araştırmak için 50.000 toplamak görevini yapardı. Son nefesine kadar değişik projeler için meşgul kaldı. İnsanlara hizmet etmek için hilafeti çok severdi. Vefalı bir şekilde zayıf ve hasta olmasına rağmen Hudamul Ahmediye'nin geçen içtimaa vardı. O sırada televizyon vasıtasıyla benim konuşmamı dahi dinledi orada.
ülke gazetesi Guardian kendisini 2014 senesi için Voluntary of the Year, yılın gönüllüsü, senenin gönüllüsü olarak seçti kendisini. Vefatından birkaç gün önce benimle görüştü ve hasta olmasına rağmen büyük hafsala ile zamanını geçiriyordu. Sanki hiçbir sıkıntısı yoktu. Halbuki çok büyük bir sıkıntı içindeydi. Fakat hilafete çok bağlıydı. Kardeşi yazıyor. Diyor ki Seyit Allah Ditta radıyallahu anh Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'ın eshabın torunun oğluydu. 1953 ve 74 senesinde Kemal Aftab'ın dedesi Cemaluddin'in evine saldırı yapıldı. Cemaluddin Bey 6 ay esiri Rahi Mevla kaldı. Esir oldu. Kemal Bey çok güzel ahlakı, büyük hafsala sahibi, diğer insanlara yardım eden, her kimse tarafından sevilen bir zat idi. Ahmedilerle birlikte gayri Ahmediler dahi kendisini severlerdi. Ve kendisi hakkında övgü dışında bir kelime duyulmamıştır. Büyükler olsun, küçükler olsun herkes tarafından sevilirdi. Herkese karşı dostluğu vardı. Anne babaya hizmet eden, kardeşlerine hizmet eden, namazlara çok önem veren, hizmet işlerinde öncüydü. Humanity First East Afrika'da bir klinik yapmak projesi üzerinde çalıştı. Göz kliniği için. Hiç tebliğ bir fırsatını kaçırmazdı. Hastanede dahi kendi tedavi edildiği zaman doktorlara ve oradaki hemşirelere cemaati tanıttı. Bana dahi anlattı. Ben orada çalışanla bir televizyon kurdum. Ve programlar görüyorum ve onlarla vasıtası olarak tebliğ yapıyorum. Ansar Sultanul Kalem'in bir üyesiydi. Televizyon, radyo ve gazeteler 100 interview verdi ve 100 binlerce insana mesaj verdi. Bir kardeşi Yusuf Bey vardır. Diyor ki cemaat ile zayıf alakası olan gençlere cemaate yaklaştırmaya çalışırdı. Onların kalbine hilafet sevgisini yaratırdı. Uyandırırdı. Birçok defa gençleri Londra'ya getirirdi. Mescid-i Fazıl'da namaz kılardı. Ve halifeyi ziyaret etsinler derdi. Bu damlara genel olarak ve namaza dikkatlerini çevirirdi. Onun için ameli dahi iş yapardı. Sabah namazı için evlerinden getirirdi bazı gençleri. Hastalık hakkında Doktor Hafiz Bey diyor ki Kemal Aftab bana anlattı. Hastalıktan bahsettiği zaman Allah-u Teala ne derse ben üzüntü duymuyorum. Allah-u Teala'nın rızasına razıyım. Hastalığın teşhisinden sonra en fazla üzüntü duyduğu şuydu. Nepal depreminden sonra Humanity First için bazı projeler vardı. Bana dedi ki bu interview mülakatları online olmalı ki insanlığa hizmet etmeyi öğrensin. Cemaat nasıl hizmet ediyor? Dünya onu öğrensin. Bu doktordur. Doktor diyor ki doktorluk bakımından dahi bu eziyet verici bir durumdur. Fakat daima gülümserdi. Hastanede dahi bana dedi ki tebliğ fırsatını hiç kaçırmamamız lazım. Çünkü Mesih Maud aleyhissalatu vesselam bu arzu duymuştur. İngilizce bilseydi ne kadar tebliğ yapardı. Bizim press in charge vardır, matbaa müdürü. Der ki cemaat hizmeti için bizim medya için dahi büyük irtibatlar kurdu. Hasta olmasına rağmen hastaneden e-mail ve telefon vasıtasıyla insanları davet ederdi celsa için. Telefon ederek bizim bir Ahmedi vardır adım Vakar, onun çabası hakkında sorardı ve eğer bir şey görürse hissi bir şekilde derdi ki bunun önemini bilmemiz lazım. Diyor ki celsa görevi esnasında uyuyamamasına rağmen ne zaman büroya gelirse bizden daha fazla taze bulunurdu.
ve onun tabiatı herkesi etkilerdi. İrtibat kurmak konusunda hiç çekinmeden irtibat kurardı. Sonra diyor ki vefatından önce dahi medyaya Ahmediye mesajını ulaştırdı. BBC, ITV ve Belfast Telegraph onun ölümü üzerinde programlar verdiler. Sosyal medya üzerinde Kemal Bey'i methettiler. Cemaat işlerini sevdiler. Mesela ITV'nin jurnalisti Heather Clark diyor ki bir kelimeler az Kemal Bey'in vefatı üzerinde çok üzüldüm. İnsanlar o kadar çabuk dünyadan ayrılırlar. Şimdi onun işini ve adını zinde tutmamız lazım. Yorkshire ITV'nin Margaret diyor ki mihriban bir insandı. Onu görünce derdi ki hayatını güzel bir şekilde geçirmiştir. Biz onu televizyonda mutlaka ona zaman vereceğiz. Hazret Cemaat Hazret Fil der ki çok itaat eden bir insan hilafeti çok severdi. Onu görünce insan etkilenirdi. Sabah namazına çok bağlıydı. Rapor eğer gecikirse ben sorarsaydım hemen af duyardı. Eğer gecikirse. Gayri Ahmediler çok kendisini methederler. Herkes diyor ki tebliğ çok yapmayı çok severdi. Ne zaman fırsat bulursa tebliğ yapardı. Hartlepool'dan Muhammed Ali Bey diyor ki geçen sene Aralık'ta İrlanda'ya gittik. Vakfe arzı yaparak. Biz regional kaydıydı. Ben kaid meclisidim. Fakat Amir-i Kafla beni yaptı. Ve bütün yolculuk arasında ben hiç hissetmedim ki Kemal Bey bana saygı bakımından bir eksiklik yapmış olsun. Teheccüd namazına kalkardı ve çok güzel bir şekilde tebliğ yapardı. Bizim Muballik İbrahim Nun'un vardır İrlanda'da. Ona sorardı. Hristiyanlara nasıl tebliğ yapmamız lazım? Bir hizmetçi vardı bizimle birlikte yolculuk esnasında. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabını okumaya dikkatini çekti ve daha sonra onu imtihana dahi tabi tuttu. Aynı şekilde diğer Hudamul Ahmediye hizmet edenler hepsi kendisini methederler. Bir sabık sadr Hazret Fil diyor ki ben onu çocukluğundan beri tanıyordum. Diğer çocuklardan muhtelif bir tabiatı vardı. Hiç kavga etmezdi. Yaramazlık yoktu. Büyüklere saygı gösterildi çocukluğundan beri. Cemaat hizmeti deli gibi vardı. Tam olarak sözüne saygı gösteren bir zattı. Dâi ilallah. Tam bir muballik gibiydi. Her ne zaman fırsat bulursa tebliğ yapmaya başlardı. Kendisine gelenlere literatür çağı dağıtırdı. Ve cemaat toplantılarına gelmelerini nasihat ederdi. Büyük bir dostluk halı vardı. Her yerde onun mesajı ulaşırdı. Bir hizmetçi yazıyor. Mizacı güzel idi ve din için daima kendisini hazır tutardı. Ve arkada kalarak iş yapmayı daha severdi. Şirk bu niyetle yanmazdı ki birisi kendisini methetsin. Yüce Allah-u Teala ile alakalı olarak diğer insanlara nasihat ederdi. Kur'an ve hadisi çok severdi. Mutalayı çok severdi. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabını zevkli bir şekilde okurdu. Bir İngilizce bir kitap bulursa hemen kendisi diğerlere de anlatırdı. Filan kitabın tercümesi vardır. Onu okuyun derdi. Kısacası birçok özelliklere sahip idi. Allah-u Teala kendi derecelerini yükseltsin. Ve yaşlı anne babalarına dahi hafsala versin. Teselli versin. Onun kardeşleri vardır. Sabır ve hafsala versin kendilerine. İkinci cenaze Mukarrem Muhammed Naim Avan, Müştak Avan Almanya'nın oğluydu. 36 yaşında Almanya'da Rhein nehrine boğularak oldu. 12 yaşında oğlu dahi vardı. O da boğuldu. Baba oğul ikisi boğuldular. Vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Naim Avan 31 Temmuz Almanya'ya gitti. Burada yaşıyordu. Karısıyla ve çocukla birlikte anne babayla görüşmek için gitti ve orada gezerken Rhine Nehri kenarında çocukla birlikte yıkanıyordu. İki büyük gemi oradan geçti. Birdenbire su yükseldi, dalgaları. Ve ondan dolayı ailesinin 5 üyesi o suya girdiler. Ve kendisini çekti. Fakat bir Alman 3 kişiyi çıkardı. Çaba sarf ederek. Fakat Naim Bey kendi oğlunun boğulduğunu görünce onu kurtarmak için atladı. Yahut ilerledi. Sudaydı. Fakat baba oğul ikisi suyun dalgalarına kapıldılar. Ertesi gün onun naaşı bulundu. Sonra kendi naaşı geceleyin bulundu ve oğlunun ertesi gün naaşı bulundu. Merhum Mevlevi Muhammed İshak Afkasur Sabi Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın torununun torunuydu. Mübarek Ali Yavan Şehid'in kardeşinin oğluydu. Almanya'nın cemaati Yuzingen'de kaid meclis olarak görev yaptı. Zengin'in camisini yapılırken çok hizmet yaptı. 2005 senesinde İngiltere'ye geldi. Burada da Meclis Hudam-ı Ahmediye'nin bir görevliydi. Camiye gelir, namaz için vakare amel yapmak, umre saadeti dahi buldu. O 2012 senesinde güzel ahlaka sahip bir insandı. Karısı dışında 2 kız Raziye Avan ve Natasha Avan 10 ve 14 yaşında ve anne baba ve küçük kardeşlerini bırakmıştır. Faruk Aftab Hudamul Ahmediye'nin bir mutemidiydi. Kemal Aftab'ın kardeşidir. O da der ki Naim Avan'ı ben birkaç seneden beri tanıyordum. Çok güzel ahlaka sahip, hayırlı bir insan, diğerlere yardım eden bir insandı. Belli bir zamana kadar büyük meseleler ile baş başaydı fakat hiç zikretmedi ve hiçbir kimseden yardım almadı. Bir örnek idi bu bakımdan. Londra'da kaid halka meclis Fazıl der ki diğer insanlara yardım ederdi. Fakat kendisi birisine yük olmazdı. Onu sevmezdi. Hiçbirisine kendi sıkıntılarından bahsetmezdi. Aynı şekilde Almanya'nın bir sadır cemaati vardır Bad Homburg. Der ki bizim cemaat içinde 3 Ağustos pazartesi günü bir toplantı vardı. Tebliğ toplantısı. Ben namazda merkezine gittim. Orada baktım ki Naim Avan kardeşleriyle anne babayla görüşmek için gittiydi. Ben onu da gördüm. Orada çalışıyor. Ben çok mutlu oldum. Sen nasıl buraya geldin dedim. Dedi ki ben kardeşimle birlikte buraya geldim. Ki ben de bu hizmete ortak olabileyim. Ve bu tebliğ toplantıda benim de biraz payım olsun. Her toplantıda din hizmetine katılırdı. Birisi yazıyor. Jalsadan bir ay önce Hadikatul Mehdi'de vakare amel yaptı. Çok imanlı bir şekilde görevini yapardı. Çok çaba ile iş yapardı. Her çeşit yük işi için kendisini ileri sürerdi. Allah Teala kendisine yüksek mertebe versin ve kızlarına ve arkada kalanlara Allah Teala hafıza versin. الحمد لله نحمده ونستعينه
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.